ifane ngonqonge ndisindisiwe ndabhaptizwa egameni elinye. Benza ucela abaqala usibona okanye abagqibile kudala usibona bazoma apha phambili. Okay, babekho ke benza ndibona nguye yedwa. Okay, benza cela sitshile kwincwadi kaYohane verse 14 chapter 1. Ithapha kum inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kuThixo nikholwe nakum. Endlwini kaBawo zininzi iindawo zokuhlala. Bazalwane, iBhayibhile ithi endaweni kaYehova zininzi iindawo zokuhlala, which is inhliziyo zenu mazingakhathazeki xa sisebukhoneni bukaThixo. Lilizwe endiza namkela ngalo ke apha. Benza ucela MC. Wababiza bonke uNoah, babakhela inqanawe Noah, lesizulwa. Hallelujah. Ndisibulisele phakathi endlini, ndibusa kodata, ndibusa komama, ndibusa youth, ndibusa ne-Sunday school. Amen. Ndibusa nomfundisi wethu ekhona phakathi kwethu. Ndizazisele ume phambi kwenu igama ngosiphe sihle, ifani ngumnqonge ndisindiswe ndabhaptizwe emanzini amaninzi. Amen. Ndimela apha kuzokwenza umnikelo bangcwele. Amen. Ndawucela sityhile kwincwadi yezitronike bokuqala chapter 16 verse 29. Singamane ngenyawo sonke. Ndicela siqale incwadi kaMateyu. Xolweni kancinci incwadi kaMateyu ku-6 verse 2. Amen. Ndifunde ithi ke incwadi kaMateyu chapter 6 verse 2 ithi ke, ngoko xa sukuba uliza abantu ungahlokomisi ixilongo phambi kwakho, njengoko benza ngako abahanahanisi ezindlwini zesikhungu nasezistratweni, ukuze bazukiswe ngabantu. Inene ndithi kuni, bawufunxile umvuzo wabo. Ke wena xa uliza abantu masingazi isandla sakho sokhohlo into eyenziwa sisandla sakho sokunene, ukuze amalizo akho abe semfihlakalweni, aze uyihlo obona emfihlakalweni akubuyise ekuhleni yena. Amen. Singahlala phansi bangcwele. Eli lizwi lithetha ngokubana ngaba xa uliza abantu, ukuliza ke abantu, that is upha umuntu so that abe nayo loo nto. Namhlanje sawuthetha ngaloo nto leyo, kukupha umuntu i-offering ke leyo. I-offering ne-tithes ayisifani, zohluke gqithi. So le ndithetha ngayo ngoku i-offering, that is uliza umntu, laa mntu lowana ebengenayo into ethile. Mandenze umzekelo ngelokho, mhlawumbi lo mntu lona ebeshota ngelokho okanye qomba mandimphi lokho emanubani, that is uyamliza laa mntu ke ngoku. Wenze kakuhle, wenzanga nto rongo. Qha ke ngoku imistake ibaphi? Xa ukhalisa ixilongo lingcola kakhulu, nomntu ophaa kude uyaliva ixilongo xa selikhala. Hayi mani kukhala ixilongo endaweni ethile, mandikhe ndikrobe ndijonge uba inoba kwenzeka ntoni na. Yile nto eyenzekayo, ukhalisa ixilongo nje ufuna abantu babone ukuthi bana ngaba ubanibani ndimphe into ethile, khanijongeni nantsa uyinxibile into yam. Irongo ayiseyiyongo. UThixo akayifuni umphi onjalo obiza abantu bana ngaba khaniboneni mandenze into ethile phaa kubanibani mani, khanijongeni nincomeni nindincome. Umnikela unconywa. If ubana ngaba ufuna ukunconywa xa uzowunikela suba sawukhupha, because ithi iBhayibhile bawufinxile umvuzo wabo. Ukufinxa ke kukuphuma kancinci into ethile, okanye inoba ibizawuza kakhulu laa nto, but ngenxa yobana ngaba ukhalisela xilongo so that abantu bonke babone ukubana ngaba wena ubanibani umnike into ethile, loo nto leyo izawuza kancinci. Noba
uThixo beseqomba inhle manje lento ilapha kubani efuna uyenza komnye umuntu but ke ngoku ngenxa yelo nto bana ngaba ufuna ipavu yabantu akazuba sayifumana yonke uzibuza bana ngaba hayibo ngoku ndiqomba ndiyanikela mani kakuhle but ke ngoku imistake bana ngaba wena ukhalisa ixilongo xa unikelayo akayifuni uThixo into njalo okhalisa ixilongo biza wonke umuntu bana ngaba khani ndijongeni ndenze into ethile kha ndincome ndifuna ipavu siphinde siye phakathi incwadi ke Thessalonike bokuqala incwadi Thessalonike bokuqala ithi uverse 16 chapter 16 I mean uverse 29 ithi phayana ndiyifunde nabayifumeneyo zisani umnikelo nime phambi kwakhe amen mosikule ncwadi kaMateyu besifunda ukubana ngabana sabama estratweni bakhalisa ixolongo ukuze balize abantu bame endaweni erongo ayo ndawo yokunikela leyana bana ngaba mabaza abantu bazobona ukuthi bana ngaba dinikela ngento ethile uthi uThixo zisani umnikelo nime phambi kwakhe ukuzibena ngabe umnikelo wakho ujonge ngoThixo ufuneka ube kanti uma phambi kwakhe that is ke ngokulapha ungakhathaleli noba ubani uthini ecankwami noba kwenzeka ntoni ubani emveni kwami kukhobani awukhathalelanga noba kwenzeka ntoni na but ume phambi koThixo ke ngoku ilizwi liyasivumela ukuthi xa unikelayo uma phambi koThixo zisana umnikelo nime phambi kwami akayifuna uThixo uthi ume pha ubiza abantu indawo erongo leyana kulungile ukunikela but ixhomekeke bana ngaba xa unikelayo wena ume ndawoni ume phambi koThixo na okanye ume estratweni ukhalisa ixolongo abantu babone ukuthi bana ngaba wena unikela ngantoni na uThixo sibonisa lonto ngoku ukubana ngaba wena ume ndawoni xa unikelayo siphinde sikhile phayana kwincwadi yezenzo 20 verse 35 ndizoya kwizishumi Zenzo 20 verse 35 pha egqibeleni xa isizawuphela ithi ukupha kunoyolo ngaphezulu kokuphiwa that is ukuba ungumuntu ophayo unoyolo ngaphezulu kwalona bana ngaba ufumanayo that is xa ukwazi ukupha iblessings zakho zisa kakhulu kunokubana ngaba ukhongozela uThixo uyamthanda umuntu ophayo uyamthanda umuntu ophayo kunalona ubana ngaba uphiwayo namhlanje sizonikela masipheni sime endaweni elungileyo uthi iqanizisa umnikelo imani phambi kwami siza kuThixo sisizisa umnikelo amen i-offering leyo ukunikela oko ume endaweni right usipha ngoba ukupha okukunoyolo ngaphezulu kokuphiwa that is ikhona inzuzo lo muntu uphayo ikhona nje azayifumana emveni kokubana ngaba ephile amen ndizoya kwizishumi sakhila pha incwadi kaMalaki ngo3 kuverse 10 3 verse 10 ithi ziziseni zonke izishumi endlini yobuncwane bam ize ke kubekho ukudla endlini yam ngoku nindicikide ngalento utsho uYehova mikhosi amen uthi ziziseni that is ke yena ke ayile ingehambi ngokubana ngaba uva kanjani noba umephi na but ziziseni izishumi akakhathaliseki noba wenza ntoni xa uzisishumi but ziziseni izishumi akakhathaliseki noba ubiza ixilongo but ziziseni izishumi akakhethi bana ngaba hayi mani lona uthethe but uthi ziziseni izishumi uyasinyanzela uthi ziziseni izishumi endlini yobuncwane bam uzizisa phi endlini yobuncwane bam kuze kubekho ukudla endlini yami amen uthi ziziseni ayisuba ukuthanda kwethu okanye ukuthini but sisinyanzelo irule efuneke silandele thina singabakholwa xa ndizawuhlala phansi ngizawunikela uMC aze kule ndawo sizonikela abangcwele amen haleluya konyama Yes,
Hallelujah. Hallelujah. Athathe lithuba ndibulise. Bulisa utata umfundisi uNgqunge. And bulisa utata bonke mama. Youth of Sunday School ndiyanibulisa abangcwele nonke ngegama lika Yesu. Amen. Amen. Lo mileyo kule ndawo ngosibulela igama ngikhebe nifani nisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uThixo. Amen. Amen. Sokwenza i-teaching nje emfutshane bangcwele about i-halitosis. Hallelujah. Amen. Halitosis. I-halitosis bangcwele sisifo esiqhelekileyo. Oh. Cha eligama ligama nje elisetshenziswa, it's a medical term. Oh. I-bad breath. Oh yeah. Ukunuka komphefumulo. Kuthiwa ke it is caused by a bacteria ethi produce phaya kuthiwa i-sulfur bacteria ethi produce lulwimi okanye umqala. Okay. Ne ezona nto ke zibangela lonto bakubekho ukutya okushekayo phayana okanye ukuchaya. Hayi man wena ndoda. Okanye ukungenzi ucoceko oluqhelekileyo. Kukhona i-coat ebalapha elwimini. Amen. Yenza ke lanto umuntu abe nokunuka ngomlomo okanye umphefumulo. Kuthiwa le bacteria ke iyenza into bana iqulungane apha ngaphakathi emlonyeni. Then exesha elininzi apha emazinyweni le kuthiwa yi-plaque. Ndilibele ngesixhosa kuthiwa yintoni kanene la nto iba lapha emazinyweni iyelo. Amaxesha amaninzi ba yelo ezinyweni izinyo elingahlanjwayo. Amen. Amen. And then siye ke kwi-treatment ngokukhawulezileyo. Kufunekile bangcwele sisebenzisa usela kakhulu amanzi. And then umlomo lo igcina lonto umanzi mos. So elavumba likwazi uba libekho ngoba kaloku umlomo lo uhlala ubhisi uyasela amanzi njalo ne. Ngenye ixesha yenziwa lento sisisu. Uba unesisu esirong siyenza umphefumulo lo unyukayo uphume esiswini la elaphunga liphuma esiswini. Bazawuyazi ke abantwana abancinci iyathanda ukuthiwa masigade kakhulu isisu somntana. Umntana xa nesisu simva ngevumba lomlomo ngoba umntana kanuki umlomo, but immediately kubakho elaphunga lingemnandanga siye siyazi ba kufunekile umntana ekliniwe isisu. So same applies it umuntu omdala ke ukuhambisa right ukuhambisa kurongwanga kwenza i-halitosis, ukutreat i-halitosis ngokuhambisa kwakho. And then ukusela amanzi sendishilo, ukusebenzisa i-tongue scraper, ilwimi eli liyahlanjwa liyaklinwa ne. And then intsini funeka uqiniseke intsini zakho azophi ziyatreatwa intsini. Intsini zenza nalo elavumba libi. And then funeka utye ama-apile, eyona fruit wena funeka uyithande xa ungumuntu onala mandithi uzama ke uzitrita elavumba ne. Funekile uzame utya iapile. Uba uyatshaya andiqondi ngithetha nathi leyo, kodwa ke ezimfundiso zenziwa apha abangcwele ezo zethu sodwa. Kungenzeka endlini kube kukhona umuntu onjalo, then ezi zinto unakona ukuthi uzigqithise ekhaya. Amazinyo wahlambe kanye, in fact kabini ngemini, kusasa nangokuhlwa. Uqiniseka amazinyo la uyawahlamba. I-home remedies ithetha ukuthi amayeza okanye indlela yokuphilisa yasekhaya yeyiphi. Sesiyibizile yokuqala sabiza ilento amanzi, ukusela amanzi akudinga imali kuyo leyo into. Eyesibini ukupura umlomo ngamanzi anetyuwa. Umuntu mos uyazazi bangcwele xa enayo lanto
ngenye ixesha komnye uye angasiva. So yeah, so if wena uthe wayiva into enjalo, you can just help umuntu lowo ngokuthi umtyise ke ngolo hlobo amanzi, umxelele ngamanzi la anetyu. I-apple cider vinegar nayo it's good because yona it helps ilwimi eli ungakwaziyo wena ukuli. Masithi awunayo ezi zinto kuthiwa yintoni kanene laa nto ithengiswayo mani yoqukuqa umlomo iyathanda. Yes, yes, i-Sensodyne is good for it. Mamazinyo ke yona ke it's very good. I-Sensodyne yes, bendifuneka igama mfundisi ulibiza mouthwash ne. So yona ke okay that. Amen. So mhlambi wena uzofikelela ungambuza umfundisi ukuthi uyayisebenzisa, it's very expensive i-mouthwash. Encinci uyakwazi uyifumana close to 40-50 rands, incinci leyo ne. So unakho ke ukuba ungasebenzisa wena u-apple cider vinegar is cheaper. Uyabona isusa lento lapha apha elwimini bayelo, omnye umntana umbone ngelwimi lakhe limhlophe, uyabo, because mos abancinci abakaqhubu utyeke ifuthi. Okwanamhlanje maniphela kubangcwele egameni lenkosi. Amen. 21 to 22 i-ladies team building. Okokuqala manichaza uba sizawuchaza ezikaJulayi kuphela but sizawukroba nje ku-August. Then izolo elinye ibi-ladies team building ihambe kakuhle kakhulu. And then namhlanje bangcwele kuzalwa uSiyolise Bheza i-birthday yakhe. Hallelujah. Ngiqabele nizanitheni ile teaching le nicanile. Hayi siyafundisa nje thina qha asithanga ukhona umuntu. Amen. Right, i-birthday kaSiyoza today. Onayo inamba kaSiyoza, thumelani SMSs kuSiyoza. Akekho namhlanje ngesimculela uba ebekhona. Amen. Amen. And then siwele ke bangcwele size kule veki singena kuyo 24 to 30th i-Pentecostal revival apha ekhaya yaqala ngo-5 o'clock to 8 o'clock. Izipika i-line up inzima kakhulu. Sinazo izipikers eziphuma apha ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Kuyasetyenzwa. And then sigqithe bendithe ndizawukroba nje ku-August ndizawuthatha i-6 kuphela because i-combined bangcwele zilungiseleleni kwangokuseli. On the 6th of August it's a combined service there at Restin Thembalethu kwi-building yethu ephayana. Kuthiwa xa kubizwa lamini kuzabe kusenziwa i-Holy Communion, isidlo senkosi. Mina enkulu exakekileyo ke leyo ngoba utata wethu Mfundisi uNqunge uyazalwa ngalamini. Hallelujah. Ngalamini team yethu sinxiba u-black and white, ungakulingi ube off. Amen. Apha ke iservice yethu apha enkonzweni zawuchaza nje i-Sunday because le veki bese ndichazile uba ine revival. Sundays i-prayer iqala ngo-9 bangcwele, asilenzi ixesha. 9 o'clock i-prayer yaqala, 9:30 main service yaqala. Enkosi kakhulu. Lord, you are worthy.